Molweni bahlali. Silapha ke namhlanje kwaMandomo apho kune-office khona ka-Ward Councillor Ward 101. Siyabona ke apha njengobona apha u-City of Cape Town uzise imigqomo eyizisela ke abantu abale ndawo bahlala apha kule ward. Ungava ke ungecawe kodwa ke asiphumlanga isixeko nokuqhuba ngeenkonzo njengobona phaa abantu abanakalelwe yimigqomo okanye ke yabiwayo nabangenayo namhlanje ke bayayifumana. Phofu ke khona nje ayikokokuqala kodwa ke sisalinde nokuva ke kwinkokheli ceba kwayo iwadi lena sizobuka into yokubana kufikelele njani kule ndawo. Masibulise ke ebahlalini, sinayo ke inkokheli apha ka-Ward 101 uCouncillor Siyaduka. Nkokheli, siyabona namhlanje besibonile kwiveki ephelileyo kusasa, namhlanje sibone enye into apha kwenzeka ntoni nkokheli? Masibulise kubaphulaphuli bejonga apha media. Okokuqala sibulele umbutho omkhulu i-African National Congress ufaka uxinezelelo kwi-administrator ye-Democratic Alliance uqinisekisa lokubana imigqomo abahlali bayayifumana, because sizawukhumbula uba i-administrator ye-Democratic Alliance irhuqa iinyawo ekuqokeleleni umgqomo. Bathi i-excuse yabo xa bethetha bazoyithatha imigqomo erhazukileyo, imigqomo engenamavili. Nawo i-African National Congress iqinisekile yalifaka uxinizelelo. Nawo namhlanje ke basiphathele imigqomo sonika abahlali abangenamigqomo, abo bahlali basokola in terms of imigqomo. Nawo silapho ke namhlanje. Okay. Uthetha ukuthini oku? Ukhe wachaphazelwa iinkonzo kwiveki ephelileyo ezisukayo kwezaa ndawo ziza ebantwini, ngaba mhlawumbi oku kuyinxalenye yezaa nkonzo okuququzelelwa? Kuyinxalenye tata umsasazi yeenkonzo ezizibantwini. Injongo yethu and netheme yethu yalapha iWard 101 ithi izani sakheni iWard 101. Okay. Inkonzo ebantwini, of which it's what we are busy doing right now. Yeah, okay. Mhlawumbi ke ndiyabona baninzi abantu bancede kakhulu le nkonzo yokuzisa kwale migqomo, kwaye ke ndijongile njenkokheli ingathi ke mhlawumbi ingaphela likhoyo, ingaba yinkqubo lena ezawuqhubekeka okokoko? Yes, inkqubo ezawuqhubekekeka oko, because siyabhiliva kakhulu si-African National Congress that abantu funeka bafane. Kungasiwa imigqomo kuphela eConstantia, kungasiwa imigqomo kuphela eSeaPoint. Nanto yenziwe eSeaPoint naseConstantia mayifane nalapha eBloemfontein naseWallacea. Nawo ithi loo nto leyo intobana yinto ezawuqhubekeka isenzeka ngawo kamaxesha. Kudingeka into okokubana ke mhlawumbi umntu ofuna uba nomgqomo abe nantoni? Imigqomo yona ndiyabona kho imigqomo eyaphukileyo, ngaba mhlawumbi kulungiselwa abantu abanemigqomo emoshakeleyo okanye? Injongo funeka umntu okokuqala azise umgqomo abe nawo, uba ubungenasiciko okanye uba ubungenamavili okanye uba uburhazukile. Nawo okwesibini uzawufunikwa umgqomo omtsha. Into efunwayo nje only i-ID yakho so that uqiniseke into yobana indlu yakho. Okay. Sikayicela ke nento ebahlaleli yobana le migqomo makhe siyisebenzisele for inkunkuma, not into siyisebenzisele for ukustokha utywala okanye siyisebenzisele ukubulala abantu sibafake kuwe kule migqomo. Because ivamile loo nto leyo. Umntu abulala i-girlfriend yakhe ayifake emgqomeni. Nawo loo nto leyo sifuna iphele. Abantu sicela bakhe basebenze ukuzinikela sisebenzisane ngemigqomo. Ilayishe only inkunkuma. Yes. Sibulele kakhulu ke nkokheli yam. Ceba ke we-Ward 101 icacisa ke inkqubo yale nkonzo yokusokwa kwemigqomo ebantwini. Sibulele kakhulu nkokheli.